tambu mo tambu mong sadi do bung sade bo am pani ni mero bo relik na to Abo sini Basiram ke West Debendra Nagar. boy ni sini bank relik khlai jabe nang mo Sini kami Pontet Pochin Debendra Nagar di sini ora kono andra. sabo organize khai tong mo Ora organize hanya sini YTF, TWF, TIPRA mothani joto adang rok to ora. tam message tong na lukrok ni phosino Sini message engkau pun aja seng kinanggo sini borok ni bagai sini culture sini heritage tei sini to joto kisu manei rok sini sarenda abar ono tei seng joto kisu borok no bes kanggo seng purungnai sini TIPRA dopani joto kisu je culture tongmani society tongmani sengomna teba uplift khainai apona sini message